Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 15. So, ik bün jetzt hier bi Feld 38 intüdelt. Dor hebbt wi ok ja noch Raps. Un denn laat uns dat ok mal noch even ofarbeiden. Denn hebbt wi dat ok weg. Dor gifft ja in'n Moment richtig Geld för. So, Helfer an. Un ik do jetzt genau de eerst wegbringen, bevör ik, un de is nämlich fast vull. Dor achtern hier, dor is de Helper an Grübbern. Ik will jetzt noch, ik meen, dat ik hier noch Raps in hebb. De is ja vull hier. So, Raps, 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 Raps. Hebbt de al inblendet? Befüllung starten, R. Goot, de Fraag hett sik erledigt. Dat weet he woll sülvst, wenn dor al Raps op is, dat de ok Raps laden will. So, jetzt mutt ik eerst mal kieken, wor ik dor mit hen will. Wor is denn dat Angebot? Wo weer dat noch? Oh, hier köönt ji mal mien Kontostand sehn. 29.000. Ik hebb noch 59.000 Miese. De mutt ik ok noch betahlen. Ne, 59.000. Ja, doch, hier höör ji dat Piepen in'n Achtergrund. Dat is immer noch mien Problem. Ik hebb, glööv ik, en Kabelbruch. Noch 15 Stünnen. Dor heff ik al 3 Stünnen optekent. Oh Gott, oh Gott. Na de Möhle, na de Möhle gifft dat Raps. Dubbelt. Also Raps na de Möhle. Sauber. Raps na de Möhle. Du, Kira, du geihst jetzt mal vom Gaspedal runter, bitte. Ja, Kira is miene Katte. Um dat so genau, wenn sik jetzt well fraagt. So, ik mutt jetzt na de Möhle, na de Windmöhle. Windmöhle geiht hier lang un immer liekut, glööv ik. Wow. Jetzt. Jetzt müsst ji egentlich mit 80 km/h hier den Barg runnergahn. Stopp! Also, dat de immer in Konvoi fohren mööt hier. Wat is dat denn jetzt? Beerdigung hebbt wi hatt, Hochtiet hebbt wi hatt, wat is dat denn jetzt? 'Ne Demo. Demo gegen disse ollen Bundesbahn un Piloten, de hier all rumstreiken un plärren doot. Wi Buren, wi kriegt nix. Wi mööt üm jede Pennig bedeln, de wi hebben wüllt. Hopentlich fohr ik jetzt ok na de Möhle. Is doch wohr. Wi kriegt kiene Zuschüsse oder kriegt wi woll. Melk is nix mehr weert. Wenn Swienebeken verkopen deist, kriggst ok nix mehr för. Wi sünd ja immer bliede, dat wi de Swienepest noch hebbt. Wenn de Swiene nämlich to billig sünd, denn word de Swienepest in Umlauf brocht un dor kriggt man Geld von de Versicherung. So, hier sünd wi jetzt bi de Möhle. Möhle, Möhle, Möhle. So, jetzt hoop ik ja, dat dat hier vör 't Geld klimpern deit. Is dat denn jetzt hier ok de Möhle? Nich, dat ik dat hier jetzt ofkipp un dat is nich de Möhle. Dor will ik jetzt aver eerstmal even kieken. Aver ik glööv woll. Ik weet nich, wat för 'ne Map ik hatt hebb. Dor weren twee Trecker, glööv ik, tegenanner un dor heff ik dat in de verkehrten kippt. Dat weer so 'ne ganz lüttke Map un dor heff ik, mi doch in groten Törn beten anschließen. Aver dat is schon richtig hier. So, Gas. So, un jetzt heet dat Knete, Knete, Stopp. Un kippen. 38, 40, 42. Oh. Denn kann ik mi mien Maishäcksler kopen. Juhu. Stopp. Ja, dat lohnt sik. Harr ik dat wüsst, harr ik de annern beiden Dele dor ok noch Mais anplant, de twee Slege. Aver dat weet man ja vörher all nich, ne? So. Denn geht's wieder op Rückfahrt. Nu mööt wi noch Feld 38. Ik fohr mal den Weg trügg, den ik kenn. Ik glööv, dat geiht ok. Of dat nu körter geiht, weet ik ok nich, aver egal. Hä? Kiene Beerdigung oder Hochtiet? Na ja, also. Also, dat man in Bayern na 5 Johr so'n Getriebe von so'ne Zugmaschine wegsmieten kann, ik glööv, dor heff ik dat vullste Verständnis för. De möten ja echt mal luken. So, wat is mit hum? He is fertig? Noch nich ganz, wa? Oh, letzte Mal, glööv ik. Denn köönt wi de ok ja foort op en anner Feld doon. Oder laat wi hum hier eerst Mais anseien? Nö, wiel du büst en grover Drachter, denn kann ok eerst grubbern, genau. Krieg hier Magenknurren, mutt ik faststellen. Ik heff Smacht. So, fertig. Nummer ene. Un denn geiht hier wieder. Na. Jo. Hä? Na. So. Kiek, is he sogor vull. So, Ingame is al weer 16 Uhr. Kann mal sehn, wat wi all doon hebbt. Ik speel ja immer von, heff ik mi so vörnahmen, ik heff dat Verrotten un Vermodern un Gammeln un wat allens heff ik hier ofschaltet. Un, aua. Un ik heff mi angewöhnt, ik speel ja immer von, umdat ik immer arbeiden kann un nich immer wachten mutt, dat wat riep is, speel ik ja immer von 7 bit 17 Uhr. Ik mutt mal even kort. Nee, dor geihst du nich bi. Ah, mien Katte ritt an Kabel hier. Kira. Nee, ach Gott, ey. Joch ik hier in dat Campingzelt. Na, de weren bliede. Oh, heff ik en Striepen stahn laten. Jetzt mutt ik hier doch de Mikrofon, oh, de blinkt ok al ganz aggressiv hier. Ja, hier, dat se dat noch nich ännert hebbt, dat man immer noch dat Getriede, dat Hänger, dat dat Wark immer noch den Bodden wassen deit, ne? Dat finn ik hier furchtbor. Aver villicht geiht dat ja nich anners. Wer weiß, wer weiß. Dat Wetter. Wat? Dat Boorgeld, wat dor stahn blifft. So. Oh Gott, dat Gras was hier ok al weer. Pickup is ok noch. So. Du hest wieder Gas. Ui. Scheiße. Na, laat liggen, is ok egal. Kann man dat egentlich ok runnerdreihen oder kann man dat bloots an- un utstellen, dissen Widerstand hier? Ik glööv, dat geiht bloots an un ut, ne? So. So, un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder, oh, Harm, wat is dor denn nu? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik hoop ja, dat ik in dat Deel denn mit de olle, ik weet nich, glööv ik gor nich, kann ik gor nich schaffen. Hier mit dat olle Gras, Silage fohren, hier fertig worrn. So, bit denn. Winke.